Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahil babir rahmatillah. Adada ma fi ilmillahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dzarratin alfa mara. Ulang sedikit. Wa yundabu liman taljamuhu nafakatu far'ihi ayu akka anhu man min wad'i illa min wad'in ila bulugin hiya kad ulhiyati kad dahiyatin la yusaru azmun wa tasadduqu bimatbukhin yab'athuhu ila al-fuqara ahabbu min nidaihim ilaiha wa min tasadduqi niyaan disunatakan kata beliau liman taljamuhu nafakatu far'ihi, disunatakan bagi orang yang kewajiban bagi dia menapakahi anak-anaknya atau orang lain yang dia itu wajib menapakahinya, atau orang yang wajib ia napakahi. Apanya itu yang wajib? Ayu akka anhu min wad'in ila bulugin, bahwasanya dia itu mengakikahi akan orang nang wajib dia napakahi tadi. Kalau abah berarti bininya, anaknya. Kalau misalnya kita menggaduh orang, memelihara orang, lalu orang itu di bawah tanggungan napakah kita, seandainya dia melahirkan, maka orang itu juga wajib kita akikahi. Sunat hukumnya, bukan wajib lah, kecuali najar. Kecuali kita benajar, itu baru kita wajib menapakahinya. Kalau inya kada benajar, sunat kita mengakikahinya. Jadi orang yang wajib kita napakahi, itu wajib kita, bukan wajib lah. Maksudnya sunat mengakikahinya. Kalau inya melahirkan. Kapan mulainya kita itu mengakikahinya? Ayu akka anhu min wada'in ila bulugin. Kesunatan itu mulai dia lahir sampai dia balik. Kesunatannya itu. Jadi sunat kita itu mengakikahinya mulainya dari halus, mulai melahirkan sampainya balik nanti. Amunnya balik tuh inya hendak mengakikahi dirinya seorang kada bapak. Kalau kita sudah mampu kita hendak mengakikahinya juga kada bapak. Karena hukumnya sunnah aja hukumnya. Sunnah, bagus kita mengakikahinya. Kewajiban kita selama dia belum balik, seandainya kada mampu, tunggu sampai dia mencapai balik, kita akikahi. Sunat bagi laki-laki itu 2 ekor kambing yang cukup untuk berkurban. Artinya umur setahun lebih kambingnya itu, boleh juga umur 2 tahun. Kalau laki-laki sunat 2. Kalau mampu, kalau kada mampu seikung kada apa-apa. Kalau perempuan itu sunat 1 ekor saja. 1 ekor saja. Nah, itulah kalau dia perempuan. Kalau ulun seekor sapi bang guru jadi hitung. Kalau seekor sapi berapa orang nang kada berakikah sudah? Misalnya laki-laki berdua, berarti hitungannya 4. Tambahi perempuan 3, cukup tuh 7. Semalam itu kalau inya sapi boleh tuh 7. Yalah. Berakikahnya kapan? Hari raya haji. Misalnya dapat pahala kurban dan dapat pahala akikah. Tapi kalau inya misalnya niatnya kurban saja kada dapat pahala akikah. Jadi kalau orang berakikah di hari raya haji niatnya akikah aja. Jadi dapat pahala kurban karena waktunya bertepatan dengan hari raya kurban. Kada usah diniatakan 2 kada sah menurut ulama. Sengaja aku berakikah dan berkurban kada sah menurut ulama. Kada sah. Tetapi seandainya 1 ekor sapi itu ada di situ orang yang berakikah dan ada orang nambah korban, boleh hukumnya. Setelah misalnya dalam seekor sapi tadi kita misalnya berarisan, aku guru hendak berakikah aja, aku hendak berkorban aja. Dalam 1 ekor sapi boleh aja kita itu diniatakan di situ ada nambah akikah dan ada yang berkorban, boleh hukumnya. Tetapi kalau 1 ekor sapi niatnya berakikah dan berkorban kada boleh. Alabian. Misalnya orang itu satu keluargaan berakikah aja sebijian sapi itu, diniatakan sengaja aku berakikah dan berkorban kada boleh. Tetapi kalau misalnya orangnya berbeda-beda, ada nang berkorban, ada nang berakikah, maka hukumnya
boleh. Kalau niat akikah aja boleh. Kalau niatnya kurban aja boleh. Nah itu perbedaannya. Maka jerpian tadi boleh orang berakikah dan berkorban. Kalau orang berbeda, ada yang berakikah, ada yang berkorban. Seperti itu. Maksudnya tadi seekor sapi itu niatnya sudah akikah, ditambahi pulang berkorban, kada boleh. Artinya orang itu dubul niatnya satu orang. Amlah, nubul niatnya satu orang. Tapi kalau niat bakikah aja seikong ustaz ini berniat akikah, bos asid bakikah, itu bakikah, yang lainnya niat berkorban, tuh orangnya berbeda-beda niatnya. Tetapi kalau niatnya bakikah, ustaz niatnya bakikah dan berkorban wajarnya, ada sah hukumnya. Nah, tetapi kalau dia menyembelih waktu di hari raya korban, niatnya bakikah aja, dapat pahala kurban. Nah itu nunggu bakikah guru aja hari raya kurban aja. Nah itu supaya dubul dapat pahalanya. Bagus kata bapak. Ayu aka anhum min wada'in ila bulugin wahiyya kadhahiyatin. Seperti jarsidin itu berkorban tadi hukumnya. Ingatakan kalau bakikah bila dinajarkan hukumnya jadi wajib. Kalau dia berkorban dinajarkan menjadi wajib. Kada boleh itu memakan dagingnya bilanya jadi wajib. Nah itu kalau berkorban. Wala yuksaru azmun, dan kada boleh waktu kita bakikah itu mematah tulangnya. Nah ini tapaulan supaya anak kita tuh jangan berpatah-patah. Wajar orang bahari, wah guru, namun kada dipatahkan tulang kada cukup kita besar wannya lah. Sini ya lah. Aduh bul makan pahanya kita. Kada patah kita. Ini biasanya seberadaan pasti dipacah. Kira sedikit lagi tulangnya tersisa, betisnya tuh belang ketapukan patah seberadaan. Nah kita lah, namun orang di Arab masya Allah aja bang lah, orang seikungan unta ginda ada di andak orang gan makan. Nah kalau di Arab, masya Allah, kita ini kambingnya nggak ada cukup, seikung nih gin guru aja ngalih benar menukarakan dah, apalagi sampai kada dipatah bersepuluhan, coba undangan ini. Wa tasadduqu bimadkhin yab'asuhu ilal fuqara. Dan jarsidin disunatakan juga tasadduk, yaitu mensedekahkan bimadbuhin, dengan sesuatu yang telah dimasak. Jadi kambing tadi kalau kita bakikah itu sunat dimasakkan. Habis itu ya ba'suhu ilal fuqara, dikirim kepada orang-orang yang fakir. Itu dimasak, masaknya tuh yang sunat tuh manis, masak kari kah. Itu yang sunat tuh jarsidin dimasakkan, dikirim lawan fuqara, lawan orang fakir miskin. Ahabu min nidaihim ilaiha. Itu jarsidin lebih dicintai, lebih disukai daripada mengiau buahnya itu dikiau orang untuk makanan. Artinya boleh aja kita tuh mengiau orang itu untuk kita bertasmihan. Kiau kawan, kiau keluarga, seberataan. Bapak jurang berselamatan kita malam ini maulitan langsung bertasmihan. Misalnya langsung bertasmiyah. Berakikah ini beda dengan tasmiyah lah. Nyatakan berakikah itu artinya memang akikah, tasmiyah itu menamai namanya. Cuma kita rancak tuh akikah langsung batasmiyah. Tuh kita rancak tuh jangan akikah juga. Biar orangnya sudah kenal, bapak jurang akikah, anak kita mana tuh ya umur 3 tahun tuh kok akikah aja. Mak jurang bisanya akikah ini umur sekian kada mesti sampai batas tadi sampai balik. Kayaknya nah, boleh aja kalau menamai, nah itu baru umur mulai lahir sampai 7 hari atau di antara 7 hari sampai umur mulai 1 sampai 7 hari. Di antaranya itu boleh kita dinamai berdahulu. Dah bapak. Nah itu jasidin mengirim itu makanan yang sudah dimasak tadi, kambing tadi itu kepada fuqara, itu ahabbu minan nidaihi milaiha wa minat tasaduki niyaan jasidin. Dan lebih disukai daripada mengirim makannya itu dalam keadaan mantah. Nyatakan 3 buting. Kurang bakikah ini. 1 bakikah tadi sebelum balik. Yalah. Yang kedua menyembelih kambing laki. Menyembelih kambing itu laki ke bini kada jadi masalah. Bila lelakian 2 sunat karena berdasarkan hadis Aisyah. Yang ketiga dimasakkan lalu dikirimkan kepada fuqara, diberiakan, disedekahkan kepada fakir miskin. Itu lebih baik daripada mengiauinya. Bahasa kita tuh memanggilnya, basaruan. Kita tuh berkumpulan. Kita kebiasaan berkumpulan. Itu lebih baik seperti itu jarsidin. Bukan berarti kada boleh. Boleh artinya kita mengiau orang, memanggil orang. Untuk kita tasmiyahan tadi, untuk kita berakikah tadi, berselamatan di rumah. Atau jarsidin lebih baik lagi, lebih baik daripada mengirim makan mantahnya dijulung. Ada bisa masak ya.
Jadi aku beriakannya mantahnya aja. Nah, ini yang paling abdal yang mana di antara tiga tadi? Memasak dan dibariakan. Dimasakkan, dibariakan. Memanggil orang boleh, menamantah boleh dikirim makan. Nah, itu yang lebih baiknya Jasidin. Ahabbu Jasidin, lebih aku cintai. Ujar musannif lebih bagus maksudnya itu. Kalaunya dimasak. Wa ayat bahasa bi awiladatihi, dan bahwasanya dia menyembelih yaitu umur 7 hari daripada umur kelahiran anaknya tadi. Mulai lahirnya umur 7 hari kita itu menyembelihnya. Menyembelihnya tadi. Nah, menyakawalah umur 7 hari. Wa yusamma pihi, dan dinamakan pihi pada itu waktu 7 hari tadi. Jadi waktu 7 hari tadi kita menyembelih, dan di situ juga kita menamai anak kita tadi. Makanya jorang ba'akikah langsung batasmiahan. Jorang rajalah batasmiahan langsung ba'akikah jorang. Wah, kawan harapan makan kambing nah. Ini. Wa in mata qablahu, sekalipun mati sebelumnya itu menyembelih kambing tadi. Imbah lahir 2 hari mati anak tadi, sunatlah ba'akikah, sunat tetap ba'akikah, sunatlah dinamai, sunat dinamai. Jadi kita ba'akikah itu walaupun anak kita sudah mati, meninggal, atau dalam keadaan dia keguguran, tetapi sudah ditiupkan roh di dalam jiwanya, itu utuh dia keluar, tetap disunat diakikahi. Walaupun matinya dalam kandungan guru ba'akikah juga orang, iya dinamai juga. Kalau sudah ditiupkan roh di dalamnya. Bal yusanu tasmiyatu saktin sakatin balaga jamana nabkhir ruhi Jasidin. Bahkan Jasidin disunatakan menamai itu wiladah tadi, menamai itu anak tadi, tasmiyatu sakatin balagar jamana nabkhir ruhi. Sunat kita itu menamai, mentasmiyahi, menamai nama anak yang keguguran, yang sudah sampai zaman ditiupkannya roh terhadap itu anak tadi itu. Jadi walaupun mati dalam kandungan, kalaunya segumpal darah aja ada, artinya utuh dia meninggal itu, maka kita itu sunat Jasidin tetap mentasmiyahinya, dan sunat juga tadi apa, mengakikahinya. Wa abdalul asma'i, dan sepaling abdal nama-nama itu yang pertama adalah kalau laki-laki Abdullah Jasidin. Namanya Abdullah itu paling abdal nama. Abdal nama itu Abdullah Jasidin atau Abdurrahman Jasidin. Wala yukrahu ismun nabi, kada dimakruhkan menamai nama nabi. Jadi nama orang Abdullah, namanya itu paling abdal Jasidin. Sepaling abdal nama adalah Abdullah atau Abdurrahman. Boleh je namanya lain, nama bersandarkan dengan nama Allah Ta'ala. Nah, bersandarkan nama Allah Ta'ala kada boleh. Harus disandarkan Abdullah misalnya. Ini ngaran seorang lihat di KTP Allah Ta'ala aja namanya. Bah ya kawan. Nama-nama ngaran kita Allah namanya tulisannya adalah orang mana soalan tuh? Orang Banyuwangi ke orang mana adalah namanya Allah Ta'ala, nama ngarannya apa? Ini dasar bujur hebat ini. Kata boleh Jasidin. Wala yukrahu ismun nabi, kada apa-apa Jasidin. Nama nabi kada apa-apa. Hingga Muhammad, Ahmad, nah kada apa Yasin, yang telah boleh Jasidin, kada dimakruhkan kalau mengaran Nabi Jasidin. Misalnya Musa, nama kita Harun, nama Nabi kada apa Jasidin. Harun, Musa, apalagi macamnya Yahya, banyak ya, Sulaiman, kada makruh Jasidin menamainya. Au malakin, atau nama malaikat, iyalah. Nama ngaran Malik iyalah. Ridwan, nama malaikat iyalah. Besi anak ngarani Malik. Ya jerong penjaga neraka sih gimana? Kamu kata kau belelelah ini. Saya kau ngarannya Ridwan lah. Jorang lengkap di rumah tuh ada neraka, ada surga, tukang jaga. Abahnya tinggal masuk aja lagi gitu. Ngaran ya iyalah. Ngarannya ngaran malaikat. Ngarannya ngaran malaikat. Apalagi? Tapi kada ada bang lah ngaran Jibril ada lagi lah. Adalah. Ada nama ngaku Jibril ada. Tahu kita kan belum pernah lagi nama orang itu Jibril ya, belum ada kita namanya lah. Baja pitasmiyati Muhammadin fadailu aliyat fadailu aliyatin. Bahkan Jasidin kalau orang itu menamai ngaran Muhammad, ngaran Nabi Muhammad nih, itu Jasidin itu banyak mendapatkan fadilah. Fadilah banyak mendapatkan fadilah. Jadi dalam satu riwayat di qauluhu alaihi salatu wasalam ada Nabi bersabda, jadi ijakana yaumal qiyamah nada munadin.
nanti di hari kiamat kena ada orang memanggil itu. Ala liyakuma manismuhu Muhammadun fal yadkhulu jannah karamatan lin nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena ada di hari kiamat itu ada suara timbul di padang mahsyar itu. Siapa nangarannya Muhammad? Ada suara. Siapa yang namanya Muhammad? Berdiri. Masuk ke surga. Karamatan lin nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Karena ta'ziman, tahriman daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orangnya itulah bernama Muhammad aja dapat syafaat di hari kiamat, dipanggil oleh orang yang memanggil nanti di hari kiamat itu, masuk jurang ke dalam surga nama ngaran Muhammad. Fayadkhulul jannah, fal yadkhulul jannata karamatan li nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena menghormati daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu orang yang bernama Muhammad langsung dipanggil berdiri jurang. Siapa nangarannya Muhammad? Berdiri. Masuk ke dalam surga. Itu namanya Muhammad. So guru boleh lah ulang berganti nama aja. Ganti Muhammad aja guru yang kayak ini aja. Supaya jangan ada berhisapan masuk. Adalah ngaran Muhammad aja sidin. Payam bagi annahu la yakhli shakhsu auladuhu man ismihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yulahadu fi dzalika audun bi barakati ismihi sallallahu alaihi wasallam alaihi. Jadi sidin, bila kita tuh jadi sidin baisi anak, banyak baisi anak, jangan sampai ujar sidin seikung barang anak itu dinamai Muhammad. Jangan sampai mak guru udah telanjur sudah aja. Nama anak lu ni Jackson lawan Johnson. Ngarannya kada ada Muhammadnya lalu. Hendak yuk kayak orang luar negeri. Itu minantu barang kena ngaran Muhammad. Siapa tahu Muhammad minantu kena memberikan syafaat dengan kita lah. Nama Muhammad Jersidin jangan sampai kadada Jersidin. Jangan sampai sunyi supaya kita itu senantiasa dipandang, diliputi. Jadi kita tuh mengetahui dengan itu nama Muhammad tadi itu. Sarumah itu jadi jangan sampai kadada nangaran Muhammad. Nah, itu sunat tuh seikung barang Jersidin amunnya kebanyakan baisi ngaran tadi. Nah, ngarannya Muhammad tadi Jersidin. Apalagi yahrumu tasmiyatu bimalakil muluki. Nah, kada boleh jadi sidin manasmiyahi anak, menamai anak itu namanya malikul muluk. Kada boleh. Kenapa? Itu namanya Allah Ta'ala. Malikul muluk, raja daripada sekalian raja. Kada boleh itu menamainya sidin dengan namanya malikul muluk. Itu nama Allah Ta'ala. Gelar Allah Ta'ala malikul muluk, raja daripada segala raja. Itu namanya Allah Ta'ala. Wa qadiyal qudai, qudati jersidin. Dan kada boleh juga menamai jersidin qadiyal qudai, qudati. Orang yang memutuskan akan perkara, yaitu Allah Ta'ala berarti. Nah, itu kada boleh jersidin namanya itu. Wa hakimul hukama, hakim daripada segala hakim. Kada boleh. Kalau Abdul Hakim boleh aja, karena Allah Ta'ala yang hakim, yalah. Hakimul hukama kada boleh jadi. Hakim daripada segala hakim ngaran. Kada boleh. Yasidin haram hukumnya. Wa kaja Abdun Nabi, dan demikian juga haram kalau menamai itu Abdun Nabi. Abdul Muhammad misalnya kada boleh itu. Nah, Abdun Nabi. Dan haram juga menamai namanya Jarullah. Bah. Ngaran Jarullah adalah ngaran Haji Ijar adalah Haji Ijar adalah Jarullah. Tapi artinya Jarullah Zat apa Zat? Tetangganya Allah Ta'ala. Yang bilang Allah Ta'ala berhubungan dorinya itu. Zar itu kan artinya tetangga ya lah. Tetangganya Allah Ta'ala kayak apa? Jurang kalau ikam hendak kenal Allah Ta'ala tuh hubungi seorang tuh. Kenapa jurang? Inya tuh bertetangga lawan Allah Ta'ala ya. Bahaya ini. Jarullah kada boleh Jarullah. Namanya Jarullah. Macam-macam ngaran lah. Kada boleh Jasidin. Nah itu. Wa takuni bi Abi Qasim. Jadi sidin dan bergelar dengan digelari Abu Qasim kada boleh je. Abul Qasim. Abul Qasim kada boleh karena Abu Qasim itu berarti nabi namanya. Yalah. Anak nabi itu kan ada namanya Abu Qasim namanya.
Nah kalau Abu Qasim itu kunyah, gelar namanya. Oleh Nabi kunyah, gelar. Nabi itu Abu Ibrahim itu kan gelar. Nah, gelar Nabi itu Abu Ibrahim. Dengan dikunyahkan kayak itu kada boleh di sini. Yang ngaran itu haram hukumnya. Karena itu hak Nabi lah yang kayak itu. Abu Qasim ya. Nah, bi Abi Qasim kada boleh jasidin dikunyahkan, digelarkan dengan Abi Qasim. Ismuku, ismuha, ismihi, ismuka, ismuki, Abu Qasim. Kada boleh jasidin Abu Qasim dinamai. Orang itu haram hukumnya. Kalau dinamai Abu Qasim. Wa yusanu ayyakhlika ra'sahu walau asna bisabi'i wa yatasaddaqu bi zinati dhahaban aw fiddatan. Disunatakan bahwasanya kita itu menggundul, mencukur kekanakan yang baru lahir tadi kita cukur sebijian kepalanya itu, lalu ditimbang. Kepala rambutnya lain, kepalanya ditimbang lah, rambutnya tuh ditimbang. Habisnya lahir itu dicukur, ditimbang, diantaranya melahirkan atau sampai di hari ke-7 itu dicukur kepalanya sebijian, diambil rambutnya tuh ditimbang. Ditimbang berapa beratnya, ditimbang dengan emas. Bila ini beratnya segram, bersedekahlah jersidin dengan segram emas atau segram perak. Takutnya gurein rambutnya ini tabal benar, 2 rambutnya ini yang mati gurein bersedekahnya 200 juta, nyata gurein bersedekahnya ini mentabal benar rambutnya ya lah, tabal benar rambutnya. Ma guru aja mamalakan, tapi sunnah aja, canya wajib pian bah cair gitu ya lah. Kemudian tapi sunnah aja ini kata bapak, ini sunnah aja, anda dicukur kagak ada kita ini biasalah kita gunting setelah waktu tasmian kita gunting itu mengerjakan yang sunnah aja menggunting kadang gunting seberatan. Yang sunat itu dicukur sebijian lalu ditimbang jasidin dengan berat itu ditimbang dengan emas lalu disedekahkan nilainya itu. Amun rambutnya tabal lebih bang 2 gram setelah lebih 2 gram mentabal benar, rambutnya hilang benar keluar lah, mabahnya pucat melihat juga kenapa sunnah pang ya guru ini bila sunnah digundul akan tadi itu digundul lalu ditimbang dengan emas disedekahkan jadi sunat atau dengan perak. Jadi punya emasnya kemahalan timbang lawan perak, murah harganya perak, iyalah. Nah itu dikit jago raja mun perak ada bapak. Wa ayyu zana, dan hendaklah dia disunatakan ma'ajanakan. Wa yaqra suratul ikhlasi, dan hendaklah dia juga membacakan suratul ikhlas. Jadi kalau lelakian diajanakan, kalau bibinian dikamatkan. Ulun guru anak ulun ajanakan dan ulun kamatkan boleh lah, boleh aja kata bapak. Tapaulan awal dia dengar di keluar daripada dunia ini adalah suara ajan. Yang awalnya dengar. Kalau di dalam surah Sajadah itu kan ya ja'alajakumus sam'a wa yaj'alukum sam'a wal absara wal abidah qalilan ma tazkurun. Awal kita itu kekanakan itu sebenarnya mendengar dulu. Mendengar hanya melihat, mendengar baru melihat. Hanya inya mempunyai perasaan. Makanya kekanakan itu mendengar dulunya. Mendengar, habis mendengar itu matanya masih berpajam biasanya. Hanya inya melihat. Kekanakan itu hanyar dijadikan ada perasaan lawannya. Seperti itu tartibnya kalau di dalam Quran. Wa yaj'alukumus sam'a wal absara wal afidah. Nah, mendengar dulu baru melihat di sini. Wa yu'zana wa yaqra suratal ikhlas wa ayatu inni u'idzuha bika wa juriyataha minasyaitonir rajim. Ya, kita membaca rancak tuh surah apa tuh? Surah apa biasanya orang bertasmihan rancak tuh? Surah Al-Imran. Ya lah kita rancang membaca rancak itu. Wa'izama wa'u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Kita baca innallaha astafa rancak telah sampai akhir kalau kita bertasmihan. Nah, di sini sunat hukumnya teh. Sunat ya sidin. Hukumnya sunat. Wa bi tanisid damiri, tetap jasidin mentasniahkan damirnya u'izuha karena itu Quran. Jangan bila lelakian u'izuhu, maka ada boleh tetap aja seperti Quran jasidin. Walau fi zakari, sekalipun itu lahir tadi kekanakan tadi itu laki-laki, tetap di apa namanya di damirnya itu tetap tasniah jasidin.
Fi uzunihil yumna, pada telinganya nang sebelah kanan, dibacakan itu. Wa yuqamu fil yusra akibal wad'i jasidin, dan dikamatakan fil yusra, di telinga kirinya. Jadi kalau kanan ajan, sebelah kiri kamat. Dikamatakan sebelah kiri akibal wad'i, ketika dia itu habis melahirkan itu, habis lahir langsung ajankan dan kamatkan. Ajankan sebelah kanan, kamatkan di sebelah kiri, itu sunat. Ada juga kalau di YouTube tuh orang mengajanakanlah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha. Aja orang takbiran gak ini? Kada bisa ajan rupanya. Timbul dia mentakbirakan kekanakannya. Adingnya masalah. Wa yunhakahu rajulun fa imra'atun min ahlil khair bitamarin fabi pahulwin lam tamassahun nar. Nah, jasidin hinal yuladu. Nah, ini yang kita sunat aja lah. Jadi pian itu biasanya tuh kan jasidin disunatakan mentanhik. Tahu lah pian tanhik itu. Tanhik itu jasidin sunat kita itu mentanhik. Mentanhik itu memasukkan sesuatu laki-laki itu ke mulutnya. Kita nih, laki-laki itu mun lalakian ada lalakian. Kalau nya habis melahirkan itu, kita masukkan sesuatu ke mulut kita. Terutama jadi sidin kurma, ditamarin dengan kurma, dimakan kurma itu. Itu jadi sidin ahli khair. Orang nang ahli khair. Orang nang baik perilakunya, nang memasukkan tanah. Nang orang ahli bebacaan, orang ahli hafaz Quran kah. Suruh inya tuh mentanhikakan anaknya, anak kita. Walaupun sudah ganal kada bapak sebenarnya, tapi sunat ketika habis melahirkan itu, kalau nya lagi halus tanhik. Di tanhik itu ada, kalau orang biasanya bersama gula habang, setelah kurma yang bagus itu, kurma dia masukkan ke mulut orang-orang nang saleh itu, dikunyahnya, habis dikunyahnya dikeluarkannya, lalu dimasukkan ke mulutnya, ke mulut si anak tadi itu, ke mulut si anak tadi itu, sunat hukumnya. Impian besi anak halus itu bagus, misalnya bilang orang alim bawa kurma, guru tanhikakan anak ulun. Elon orang alim, orang wali ya, minta tanhikakan biarnya ganal, tabarukan dengan orang tadi dia, lil akhlil khair jasidin, dengan orang nang ahli al khair, sunat hukumnya. Nah kita itu tabarukan namanya. Gurunya guru aja, paruku bener aja, bilang timbaku aja pas ya anak ulun dia ganal beruku aja gawin dia, gurunya dulu waktu mentanhik paruku sidin ya. Cari nang ahli khair, nang orang nang katuju bacaan. Itu minta tanhikakan tabarukan. Makanya orang ada kalau ingatlah kisah adalah kisah orang alim guru. Orang nang bersampuk lidah dengan orang alim itu ada. Pian nang bersampuk lidah ada. Kenapa? Nah itu macam-macam orang itulah yang orang nang ahli itu. Bahasa kita tuh ada nang memindah makamnya daripada makam orang itu ke makam orang tersebut. Yang kedua tabarukan. Guru sekumpul itu kan rancak. Dulu waktu lagi sidin halus, lagi sidin belajar, rancak. Setiap lalu Jainal Ilmi itu dirudahi sidin. Benganga sidin rudahi. Guru sekumpul itu rancak coba menyusu dengan Hasanul Husin Kadri. Dengan jari sidin. Menyusu. Yalah. Menyusu dengan jari sidin. Tabarukan. Karena kadang mau menyusu kecuali dengan itu. Nah itu orang yang alim itu seperti itulah. Nah, rancak sidin minta rudahiakan. Nah, minta rudahiakan sidin itu. Dulu ulun reka tujuh minta rudahiakan dengan paguruan. Itu dahulu dengan guru ulun, Guru Nujan tuh ulun rancak setiap kali belajar ulun minta rudahiakan tuh. Setiap belajar ilmu ma'rifat, ilmu hakikat nih, ulun minta rudahiakan habis belajaran begangga ulun. Rudahi sidin. Setiap kali belajar minta rudahiakan. Minta rudahiakan dengan sidin. Orang kan ada bang minta rudihakan kita aja bang minta rudihakan. Nah, mudahan manfaat dapat ilmunya, berkahnya. Tapi kita mengetahui memang sidin orang ahli ma'rifat. Nah, itulah. Ini merudahya kawan, kita aku merudayakan ya. Wan dedaknya orang merudahi. Asalah. Bagus. Mun kita kada bisa ya tabarukan rancak kita minum bekas orang alim. Yalah, bekas orang alim minum kita. Tabarukan kadang tapi kita minum seminuman dengan sidin. Guru itu dulu lah habis minum sidin, julung sidin kayak gak Ustaz. Guru
Guru sekumpul tuh habis minum sidin, julung sidin. Kahiga sidin. Ulun tahu itu guru Saman Jalil. Guru Saman Jalil dihiga, diminum makan sidin. Suruh sidin minum. Nah, kebetulan ulun pas dihiganya situ dulu. Ulun 3 kali rasanya minum banyu guru sekumpul itu. Habis belajaran karena ulun parak sidin dulu. Minum, julung Saman Jalil. Habis itu sidin julung ke lain lagi. Karena ulun. Nah, dulu, karena ulun dulu parak kalau mengaji itu parak di depan guru ini. Depan guru itu nah parak ulun depan guru sekumpul dulu tuh. Jadi ulun minum banyu guru tuh kalau ada salah 3 kali. 3 kali yang di julung sidin guru Saman Jalil ada ulun di situ. Ulun 4 minum. Nah, berebut sisanya itu orang. Nah, padahal surang kekanakan lah, lebih dapat aja lah. Hari itu dapat ulun. Nah, itu wali lah. Jadi kalau orang wali itu pian kalau dipandangnya itu pian hilang. Ini wali lah. Orang wali itu. Orang wali itu. Kalau kita belajar dengan wali bujur-bujur sidin memandang kita tuh dasar bujur, langsung kita mendapatkan jauh jauh, langsung tenggelam. Atau kita hendak belajar dengan wali itulah, belajar dengan wali itu, belajar dengan wali itu kita musyahadah dengan sidin, kita langsung mencapai mendapatkan kemakrifatan. Asal bujur-bujur ingat harus dengan sidin. Waktu hendak tulak tuh sudah kita mendapatkan jauh. Nah, pian bisa lah dipandang orang wali dan pandang. Itu dipandangnya sekilas saja kita itu langsung tenggelam. Asalkan kita mesra dengan sidin. Betakluk dulu dengan sidin. Betakluk bujur-bujur, betakluk pasrah kita ini dengan sidin itu. Dipandang sidin itu langsung tenggelam kita. Itulah jurang pandangan wali itu bukan pandangan wali yang sebenarnya. Tetapi hakikat daripada itu wali yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakikat daripada Rasulullah itu siapa? Yang memiliki Rasulullah itu memandang kita itu dengan pandangan rahmat. Jadi kalau kita ini duduklah kadang mengerti kita ini dipandang rahmat oleh Allah Ta'ala. Kita ini kan duduk ini di majelis ini pandangan rahmat Allah Ta'ala ini. Kadang merasa kita bila pandangan rahmat itu benar-benar masuk ke dalam hati kita, maka kita akan merasakan dalam pengajian ini kita merasakan jauh nyaman, tenang, nyaman. Itu berarti pandangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu bujur-bujur rahmatnya itu kita rasakan tuh. Kadang kita merasakan rahmatnya, kadang merasakan bujur dengan kita. Nah, kalau kita dipandangnya tapi kan kalau merasakan, nya kadang mau memandang wali itu nombak istilah ada bisanya bila sidin sekilas memandang bujur. Nah, di waktu sidin nang bujur-bujur dalam keadaan sidin itu dalam keadaan panah bahasa kita tuh dalam keadaan senantiasa menyaksikan kebesaran Allah Ta'ala, maka yang memandang itu hakikatnya yaitu yang punya pandangan itu. Disitulah kita langsung merasakan jauh. Nah, seperti itu. Apalagi orang misalnya dekat dengan guru, nyaman bujur. Setiap kali dipandang sidin, setiap kali itu juga kita merasakan kelezatan batiniah. Itu namanya sir yang masuk dengan kita itu. Nah, itu. Dia tuh bermimpi orang wali. Bermimpi orang wali. Misalnya dicium sidin, di bibir kah di mana kah dicium sidin lah. Pian itu bila langsung terbangun dan langsung merasakan lezat itu benar tuh berarti. Mimpi pian misalnya dicium wali kah atau mimpi bepandiran langsung terbangun. Nah, itu bujur tuh sidin mana mui pian. Di antaranya itulah. Amun diciumnya itu kerasaan kita bangun itu nah kerasaan masih diciumnya. Kerasaan masih kita tuh habis dicium sidin tuh terbangun kita masih merasa kita. Ah, itu. Kalau seandainya kita itu adu bibir dengan sidin, misalnya dalam mimpi itu kita bangun tuh basah bibir kita. Nah, itu kalau dia itu benar-benar basah, guru aja liur basi. Nah, itu lain itu. Nah, kerasaan lain. Kita tuh biasa kalau termimpi para aulia itu biasanya bisa langsung bangun kita, langsung terbangun dan ingat. Kalau diberi amaliyah langsung ingat biasanya. Langsung ingat kita itu diantaranya lah, diantaranya. Wa yunha wa yuhakahu rajulun pa imra'atun bila kadada lelakian bibinian jadi sidin min ahlil khair daripada orang nang ahlil khair. Nah, bitamarin dengan satu kurma. Pabi hulwin jadi sidin. Kalau kadada kurma cari nang manis. Lam tamasahun nar hinal yuladu jadi sidin. Nah, dengan sesuatu nang manis, tapi nang manis itu jasidin kada dimasak dengan api. Pisang kah ya lah. Nang kada dimasak dengan api. Gula habang guru aja dimasak dengan api. Nang manis nang kada dimasak dengan api.
itu minta tanhikakan dengan orang nang ahli khair dari Yazidin hina yuladu ketika inya itu lahir. Nah, ketika dia itu lahir hanyar kena wa yuqra'u indaha, dan hendaklah membaca Yazidin di sisi yang lahir tadi ila akhir. Mudah-mudahan ini manfaat, mudah-mudahan kita seberataan senantiasa diberikan Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayah untuk kita senantiasa istiqamah dalam kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa, Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha bi husnil khatimah. Ampun maaf.